Kaunti ya Kisii se boigo famire gosenge ye moya nyarekoba gigwesokia na kuburia ogokonya elinde banyarekoba bagokonya omwiseke obo oyokorunga Faith bosibori oyore ekerasi ya 14 ase skuru ya St Albert Girango elinda nyarekoba gakogendera amone chisemi chiaye kubatikana nengeyo nigo yatebire enyarekoba gekomenya no bolema ekibono keirire akong eliokonyora chibesa chigwenerete elinde omwano yenyarekoba gakogendera amone michiaye omosaki oito Mildred Momanyi amona mange mono amate eyemo kurwa ase enseme ya Kiang'ende ime ya Girango ase ewodi ya Gachuba ime ya Kitutu Masaba nigo eganitie obokonyi ase omwana obo omwiseke oyogosoma ase skuru ya St Albert Girango ase ekirasi gya 11 eliokogendera na masomo aye ase amenyiriswa samatuka mange ase okuburwa school fees ekiagera nigo bamenyete nobotaka ase nonye konyora endagira no muchando ase nonye naboigo isabwate obulema bwokuguru matukani na batokora ndara matukani na batokonyora twari matukani na batokonyora umwana ile school matukani na umwana akobera matuko iskoba manga tali makuna bono iga tagitebe gosoma kwayo korogoko por form 1 aba agende school yaye ego ikerekere school sisi ambuli na bakobera isko ocha buno muibuli twakora nere konda matukani ndere ya buli na bakobera isko agosoma kwayo buna some tabakaba por form 1 baka form 3 na baigete school sisi kapora atakabera isko bakabono na babere school sa reform ndamari tokogoro tindiko nyara ko bodonye musigori morito onye kori mamo no tindiko no ngocha nati mamo mwabo nigo akwera buna ngotemare kurigia ebesa kurwa ase chikonda iliugwa kana school fees ase nonya na boigo agotema gusabalibaga ase skuru kurinde okulemerwa kwaba ogokongu abego ikira ngende nsago mwani mulibaga yego ikira noni kinga kingo sabalibaga kiangera ntaranya noni school fees umwari muri nasabira ibagiri amatukangerera nando seri umwana ngute abo kongo bano bumwana na babo problem enko basoma kwa ina babo ate kinga kiyo basoma lakini mtu abayigori yo kunyuma bwito gwata konyeire utanyore school fees akaniru era tokekera abayire bana kinga kiye ne kurwa kaigorete 24 umutinyo ete uyo kabere veri umutinyo gatatu uyu no uyu kane bono tere isiri ngo koragara matemo na ba kikeruta ko reksa omwana Faith Bosibori nigo akwera alia agwetera ekero atalie skuru ase akonyora aetirwe atambe ase ensemo ya masomo asemana masomo kunyaranda abana bandi basomire singituma mtawo chokuiro ragente keria some tibuna bon nye osomiri rero mampinge nanta kuiro rakeria sometire nkorora baba nabandi baosomenti na veresko ere onkonyo ngende school na kera sort form 1 na tete engineer nigo bono basabire obokonyi kurwa ase abasamaria abaya ilio omwana Faith achigwikirania endoto yaye ase nonya eyamate yasabire banyalako bagokonywa agakyo yoro gwancha abakonye akonye kirani yani ababwato omuchando enyomba amenyete ne yawa ibuli tabwa tinjire nda kwa aranyali kwa gachire nyombe na bamenyete na abana ba nyomba kinyaruka mwana oyo yikire form 3 atabuga tinjire ndi buna bona igete form 3 tanya kwenda mwako uyu mugima gaseri no mwana uyu iga mwale kwanja gakyo yoro musamorio muya kaki mwanje mo bakonye gaki neranyale ko bagakora rubuya nero abana abaye basome egera bacha ko bakoma arenge gusabana abana basome nabari bache goyakonya no gusaba gwaitu buna omwana Faith na chikonyora obokonyi kuripotelia egetaseni Kiandizi TV Litaliane Mildred